Hola amigos y amigas de YouTube, hoy les traigo un nuevo video para mi canal y vamos a jugar este video. Bueno, va a durar poco tiempo y vamos a jugar un juego del título. No sé si alcanzaron a ver el título ayer. Sé que estaba un poco desanimado, pero en serio grabé muy mal y me dieron dos nombres. Bueno, voy a jugar mi nivel 6 minutos, claro. Este juego yo recomiendo, sinceramente lo recomiendo en serio a vosotros. Si les gustáis la adrenalina, claro, la emoción y otras cosillas, pues definitivamente este juego es para vosotros, en serio. Primero vamos a jugar lotería. Que me caigan diamantes y me cayeron diamantes. Voy a comenzar a jugar desde el primer nivel. Bueno chicos, espero que les guste el juego. Desde el primer nivel no tengo que elegir un avión tan potente para ganar unas malditas vasitas chiquitas, unas vasas chiquitas. Por ejemplo, ¿para qué meto un super mega avión si no les va a hacer de miércoles ni un rasguño, tío? Pues bueno, como veréis, se puede mover el celular para tener mejor vista. Como mi celular es tan retrasado, no puedo hacer eso. ¿Por qué? Porque la vida es cruel y es llorera. Este nivel va a los juegos más fáciles. Bueno, el primer nivel pues lo pasa, pero después va comenzando este juego a avanzar y eso se vuelve más difícil cada vez. Y pues no sé si vosotros les gustéis la adrenalina y otras cosas. Pues si les gustáis esas vainas, pues este juego definitivamente es para vosotros. En serio, para vosotros es este juego. Porque este juego es increíblemente cool. Que los primeros niveles, son fáciles. No los pasa rápido, como dicen. Eso que va, es un juego muy fácil. Pues cuando llegas al nivel 3 te arrepientes de decir que es difícil, que como es que la palabra que es muy paca de difícil de pasar. Pues después de eso hay un tanque jefe y es difícil, se vuelve difícil el juego, motherfucker. Y eso es lo divertido de los videojuegos como este, como la adrenalina. Ahora sí ya voy a utilizar un poquito esto. Mirar si puedo comprar un misil. Bueno, pues vamos a jugar otra ronda. Si les gusta suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni no ni no ni no ni no ni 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 no ni. Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni no ni no ni no ni no ni ni no ni. Si no le das a like, no
no pasará nada, porque yo te querré tanto como tú a mí. Y con que estéis ahí, me hacéis feliz. No pido nada más. Gracias por aguantarme tanto tiempo, popo. Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni no ni no ni no ni no ni ni no ni. 4 años ya y seguís aquí, eso me hace feliz. Creo que voy a llorar. Ahora en serio, desde mi corazón, os lo agradezco un montón. Ni no ni no ni no ni. Sois los mejores fans que uno puede tener, sois los mejores fans. Ni no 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 no na. No ni no, gracias por aguantar tanto tiempo a mi lado, gracias por disfrutar de mi retraso, gracias de corazón. Ni no ni no ni no ni no na na.